2021 aastal on olnud keerulise algusega, mitmed etapid on ära jäänud, aga hetkeseisuga hakkab päike vaikselt pilve tagant välja tulema ja planeerime 2.-3. juulil planeerime Pärnus Janseni 50 sadama territooriumile, kus oli varasemalt kardirada, planeerime driftivõistlust. Kui linnavalitsused saame loa kätte, siis saame ka selle kalendrisse kinnitada. Edasi Pärnust me suundume Kulbilohu rallikrossi rajale, kus siis on meile võimaldatud terve raja pikkuses leida koht. Ilmselt me tuleme mäest alla ja kasutame neid pikki kurve ja lõpetame mäe otsas. Edasi sealt meie Eesti etapina siis septembrikuus me kahjuks ei saa teha suurhallist drifti nagu oli algselt planeeritud, kuna seal on see COVID telk ja seal on ka toitlustus. Prisma ei tulnud kahjuks vastu, et nende parklat kasutada ja me planeerime Laitsesse. Laitsega ei ole samuti veel hetkel kooskõlastatud asjad, kuna need kuupäeva muutused asjad toimusid eile. Ja kui nüüd Laitsega on ka nõus, siis ühe sõnaga septembri üritus on meil Laitses. Ja hooaja Eestis lõpetame superfinaalidega Kehala ringrajal või Kehala rallikrossi rajal. Kellel nagu drift on südamelähedasem ja soovid ka välismaale minna, siis kindlasti soovitan juba 12-13 juuni minna Pikerniki ringrajale, kus on siis FIA RDS põhimõtteliselt sellest praegu kavandatakse maailmameistrivõistluste sarja. See toimub juba 2. aastat, eelmine aasta oli see Jaapanis ja neil on siis kavatsus 3-etapiline maailmameistrivõistluste sari teha, see on nagu katseüritus ja sinna tulevad kohale juba väga kõvad käpikud, tasub vaatama minna. Edasi 18-19 juuni on siis 333 trackil Riias samuti võistlus, mida planeeritakse night race'ina. Et night race'i meie kandis veel väga pole olnud driftis, et seal autodele põhjavalgused asjad kindlasti annavad show'le palju juurde. Siis juuli lõpus, juuli viimane nädalavahetus on Driftmasters, samuti Riias Pikernikis. Driftmastersit loetakse Euroopa meistrivõistlusteks. See aasta sellel võistlusel osaleb Eestist 3 võistlejat, aga Oliver Randalu planeerib sõita kogu Driftmasters, ehk siis Euroopa meistrivõistluste sarja kaasa CH, mis on samuti väga jälgitav ja Driftmasters on samuti nagu ka Eesti etapid vaadatav drifttelevision.com lehekülje. Pärast seda on samuti Riias Pikerniki rajal, aga mitte nüüd sellel suurel mäest alla rajal, vaid metsa sees Witchkettli nõiakatla rajal, mis on siuke väga sketchi, kuna sa ei näe ühtegi kurvi ette. Kõik kurvid on kas künka taga või nurga taga. Rõhutan veel seda, et siis 2021 vähemalt see alguse osa on suuke natuke logisev. Me üritame kõik asjad paika saada ja kõik load kätte saada, kuna ikkagi Eestis drifti meistrivõistlused on ametlikud võistlused, toimuvad Eesti Autospordi Liidu drifti komitee egiidi all ja järgime kõiki reegleid. Võistlushooaeg algab meil juulikuus Austrias, kus siis toimuvad 2 esimest Euroopa meistrivõistluste etappi. Sealt edasi liigume Lätti ja Gruusiasse ning teeme ka Eestis mõned võistlused kohapealsed kaasa. Et põhirõhk sellel hooajal on meil Euroopa meistrivõistlused, Driftmasters. Ettevalmistused on ka olnud siin päris pikad, et üle poole aasta oleme siis ehitunud ja muudatusi teinud. Täna siis esimene kord, kui autot nagu katsetame, et tundub tõesti nagu väga hea ja parem kui kunagi varem, et kiire ja juhitavus on hea ja kõik on nagu siiamaani on nagu hästi, et tehnika on ka vastu pidanud, et tundub, et tuleb kindlasti tugev hooaeg.